Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисен шучӗпе Чӑваш Ен ытти регионсем хушшинче улттӑмӗш вырӑнта. Юлашки ҫулсенче ҫӗнтерекенсен йышӗ виҫӗ хут ӳснӗ. Паллах, вӗсене хатӗрлекен вӗрентекенсен тӳпи те пысӑк кунта. Ӑслӑ та пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Вӗсем шкулта ҫеҫ вӗренеҫҫӗ пулин те тӗнче ӑслӑлӑхӗнчи ҫӗнӗлӗхсене тӗшмӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Роботсемпе тахҫанах пӗр чӗлхе тупнӑ. Акӑ ку калӑпӑр хир сысни. Унӑн тӑватӑ ура, пӗр пуҫ, хӳри те пур. Чӗре вырӑнне вара икӗ блок. Пӗр-пӗринпе улшӑнса ӗҫлеҫҫӗ, робот чӗрчуна куҫма май параҫҫӗ. Дмитрий Смирнов нимӗҫ чӗлхипе олимпиадӑна хатӗрленнӗ чухне классика хайлавӗсене урӑх чӗлхепе вулама тӑрӑшнӑ. Ҫапла майпа чӗлхе ҫемҫелет тет вӑл. Олимпиада питӗ йывӑр пулчӗ. Заданийӗсем интересный пулнӑ. Пире вӗрентекен вӑйлӑ хатӗрлентернӗ. Кашни кун уроксем хыҫҫӑн тӑрса юлса та вӗреннӗ. Килте те тӑрӑшнӑ. Кашнинчех тӗрлӗ калавсем вуланӑ, грамматика енӗпе ӗҫленӗ. Час-часах нимӗҫле юрӑсем итленӗ, нимӗҫле текстсене куҫарнӑ. Словарьпе питӗ нумай ӗҫленӗ. Республикӑри олимпиадӑсенче 98 шкул ачи пысӑк балсем илнӗ. Малашне вӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Ҫамрӑк физиксем Сочире ҫак кунсенче ӑмӑртаҫҫӗ. Вӗрентекенсен те ӗҫлес кӑмӑлӗ пысӑк. Вӗсене малашне республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 150-250 пин тенкӗ парса хавхалантарма йышӑннӑ. Ҫак интеллектуаллӑ пуҫпа шутласа тунӑ предметсен олимпиадинче ҫӗнтерме ҫӑмӑлах мар. Ӑна ҫӗнтерме пулӑшакансем, паллах ӗнтӗ, вӗрентекенсем, паллах ӗнтӗ, ашшӗ-амӑшӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пире ҫак республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев йышӑннӑ указпа учительсене хавхалантарса укҫа-тенкӗпе пулӑшма йышӑннӑ указ пире, ман шутпа, малалла аталанма май туса парать. Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисене ака уйӑхӗнче чыслама палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика.